him an angel. Angel to do what? To strengthen him. Malaika agagotumwa kubeke chinguru asharia. Igwe tengo chikogutole. Ngo chigosinyutole. No nyandiri chinguru cia toereire ekero turasabe malaika natomwe tobe ku chinguru. Igongo ko yumba koro kuno okure mangana no ale ebintu ngokore kabire ebinge musubati omino na Russia unatuatebete. An angel was sent, that is Luke 20 verse 43, and he strengthened Jesus Christ, and that is why he had to die on the cross. Nyatasaba na bwato mubero yo na manyinga. Bibiri ke gote basaba ebeso isano nemo ikomine sana isatunga saba somuika, pray in the spirit on all occasions. Saba asomuika. Yani karua sebirene ikabori aso oko swim in the spirit. Yani oro chama ngana igoro. Bali toko kuwa na sechi meme go kuwa na sechi meme. Bali toko saba kabisa toko kurororo toko lera. Do that. Asechinga kichons in all occasions with all kinds of prayer and request. Gogo saba kurume. Saba kuruwa shame omoika tali ebikoba. Yani bogoliye ntokelike ko litoere enough. Munabona nonyene gente kinakwana. Omobasta. Oiro mwana obwo Kristo geto obolito. Oyo na receive. Oyo una receive ogo chote benga igumuna mwana omobasta ko leto mwana onyalebe. Yours is not safe. Egente kina boki bwene take ko imokyo kure kabise kanisa imenga enya sanga kitokokora. Timbo atichinsa kanga na batebi muna twasabire mune kanisa paka nyasaye bweka oyimukiri omusomboli omoirira asabwe na ratakoba. Tali togotama. We don't run away. We are strengthened and we can pray God to do something. Saba somoika in all occasions with all kinds of prayer and request. Wogo sorora kende gionsi. Wogo korago saba konde wo. Saba somoika. Na ndeto sabira abachenu bonsi. Aseba konyu communion kera li tuko. Of course, in a way it's not bad. But bono ba yani ebintogete bono bigo sireti no nyanko ruwo. Lakini aumba swati ba mintu. We should pray for all saints. Ndilo to kuwebo matetu esabira ntutuweka. Wana ase ntagete gokolera egere to sabe omogeni gago soa ase chinga kichiaye. Ephesians 18. Ephesians 5:18. Eyine Ephesians 6:18 lakini yeyengo kolera ne Ephesians 5:18. Bibiri gago tebanga, be filled with the Spirit, speaking to one another with the psalms and hymns and spiritual songs. Sing and make melody in your heart to God. Eke munge kinche ge kombere ekiya. Moi chorue chibash motinde wate ntuanje tikonywera bakatotinde nakina ababole tinga mwana kororo morebi korore gogo kwana ngo korangerio tebi gyogo tebio yumi no kiagera inche bie kangereri bagankwane kurwa kwa oro morebi nabatetinga omorebi no nyembono abali mubaito anyandi barenga abantu abange ntwe manyiti kiagera ntoratinda ekero tinde tego komanyanga no chiete school mwana kora muna bakoeleza ekero tinde tego komanya nali ago gotebinga nje no mwalimu ebinto ngoria ne chinguru chiane ekero muntu atinde te he gets nkogendare level get. And let me tell you no ene gintu akora totally gotere kanisei omo muroya omo amatone akuma ni gunomo no mwamatonde bakoma nege kaba gachorania wakambia na maneno mazito wakuma nege ka na bontegererete wono liria ere rupi liria koraki
asengencho na akolire birole bine byogosoma bigonchanda tindi kunyara kubarora buya obosio kwana gokwana bakamangana akoerere aburi akwanire igora amato kwana gokwana bakamangana akoerere okwarachi mwana kogenda nonye matanga nkora kweru tole muntu orera amangana era bona akona time chisai ni chioka akona koiri yana akomonyi guoka omo muroyo lirimu nabomana bakamangana era ogotera gugacha mumanyete muna abantu cia matera mumanyete muna abantu bakonyora okumanureru goko umore nkoro kwaye umora baka kwaru kobaye Gladys guacha sinya saate. That is how you get revelation. Na bokonyora okumanureru ugo mama director, you are disrupting me a little bit. Ni nchungora